Pano ndi Manyasa Voice Box pamene timakhala tikukambirana nkhani zitatu zokhudza ndale kuyenera bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye la Malawi tafuna ndithu tingokuonetsani lamulo la Electronic Transactions and Cyber Security Act of 2016. Lamulo limene ndithu anasayinira president wa dziko lino mu chaka cha 2016 kuti likhale lamulo loona ntchito kapena kagwiritsidwe ntchito kamakina a intaneti kuno ku Malawi. Nde mmenemo muli ndithu section 24 subsection 1 komanso subsection 2 imene timakamba za ufulu olankhula pa makina a intaneti komanso malire a ufulu umenewu. Nde section 24 subsection 1 imanena ndithu kuti ife Malawi tili ndi ufulu olankhula pa makina a intaneti. Komabe ngakhale tili ndi ufulu umenewu, subsection 2 imanena kuti panayikidwa malire a ufulu umenewu chifukwa chakuti boma limafuna kuonetsetsa kuti pamene tili ndi ufulu olankhula pa makina a intaneti sitikulankhula zinthu zimene ndithu zikupititsa patsogolo kapena kufalitsa zithunzi zolaula za ana imene machita kuti child pornography. Komanso ife Malawi pamene tikulankhula sitikulankhula zinthu zimene ndithu zikhoza kubweretsa kudana kwa mitundu kapena kuti racial hatred. Komanso sitikulankhula zinthu zimene zikuyika pa chiopsezo abale athu amene ndithu sali nzika za dziko lino kapena kuti xenophobia. Komanso sitikulankhula zinthu zokuti zikhoza kubweretsa ziwawa mdziko muno kapena kuti we are not communicating things that are capable of inciting violence here in Malawi. Komanso mmene makunena kuti malire amene wawa anayikidwa pofuna kuonetsetsa kuti mtendere wa dziko lino komanso chitetezo cha dziko lino chili chotetezedwa. Ndi lamulo limene ndithu ndi section 24 subsection 1 and 2 ya Electronic Transactions and Cyber Security Act of 2016 imene manena kuti freedom of communication and its limitation, imene kuti ufulu olankhula pa makina a intaneti komanso malire a ufulu umenewu. Ndiye mwina anthu mwati akutati akumangoti anthu awamanga chifukwa choti aphwanya malamulo a cyber security. Lamulo lake lina likhoza kukhala ndithu lamulo limeneli la section 24 subsection 1 and 2 of the Electronic Transactions Act. Ndiye ngati muli ndi nthawi tika link in the description below kuti nokha mukhoza kukadziwerengera mukapeza mpata kuti lamulo limene lili limati chani pakagwiritsidwa ntchito ka makina a intaneti komanso maufulu amene ife Malawi tili nawo pogwiritsa ntchito makina a intaneti amenewa. Nde zikomo kwambiri pomatitsatira pano Manyasa Voice Box. Timakambirana nkhani ndithu zokhudza ndale kagwiritsidwe ka dziko komanso katsalidwe bwino ka malamulo kuno kwathu ku Malawi. Nde see you on the next one.